Gill Jones sy'n dod i Adnabod Heulwen, un o aelodau cangen Machynlleth a Glantwymyn a Chlwb Gwawr Glyndŵr. Mae yna Heulwen ym mhob ardal ma'n debyg. Y ferch honno sy'n brysur yn trefnu, yn cyfrannu at ac yn cymryd rhan ymron bob gweithgaredd, grŵp a chymdeithas leol. Heulwen Williams yw honno yn Dyffryn Dyfi. Merch siop y pentre oedd Heulwen, merch hynaf Hywel ac Anita Jarvis, oedd yn rhedeg y siop yng Nghorris gyda'i nain, ac yn pobi bara a darparu bwyd yn neuadd capel Rhyhoboth pan fyddai angen ar gyfer priodas neu angladd. Cafodd blentyndod hapus iawn yno gyda'i chwaer fach Gwenan. Byddai wrth ei bodd yn mynd yn y fan hefo'i thad i ddosbarthu nwyddau i'r pentrefi cyfagos. Cafodd ei haddysg yn Ysgol Gynradd Corris ac Ysgol Uwchradd Tywyn, ac yna yng Ngholeg Gwynedd Bangor, cyn cychwyn gweithio ym Manc Barclays, lle dreuliodd gyfnodau hapus iawn yn Aberystwyth a Machynlleth. Ym 1995, priododd Ifan, symud i fyw i ffarm maes y cria Llanwryn ger Machynlleth, a chychwyn ar gyfnod newydd yn ei bywyd yn magu teulu. Pan oedd y plant Elin a Steffan yn fach, dechreuodd weithio gyda phlant a dyna pryd daeth pawb i'w hadnabod fel Aunty Heulwen. Cychwynnodd helpu yn y cylch meithrin yng Glantwymyn, ac mae'n dal i weithio 2 fore bob wythnos yno heddiw, bod Elin a Steffan wedi hen gychwyn ar ei gyrfaoedd eu hunain erbyn hyn. Mae Heulwen wedi bod yn arweinydd cylch meithrin a ti a fi yn Llanbrynmair, ac yn gymhorthydd yn Ninas Mawddwy, ac mae'n dal i helpu pan fydd angen staff ychwanegol oherwydd salwch. Bu hefyd yn arweinydd y clwb ar ôl ysgol, yn helpu gyda'r clwb brecwest ac yn gymhorthydd amser cinio'n Ysgol Glantwymyn. Yn 2000 cychwynnodd drefnu haf o chwarae i'r plant, cynllun sy'n darparu gweithgareddau amrywiol, fel crefft neu goginio, a chyfle i gyd chwarae i blant cynradd ac iau yn ystod gwyliau'r ha. Bu'n trefnu tripiau i dros 160 o blant a rhieni'r ardal i weld y pantomeim blynyddol yn Theatr Ywerin Aberystwyth, am flynyddoedd lawer cyn i Covid ddod ar arfer i ben. Heulwen hefyd sydd wedi bod yn trefnu'r ffair Nadolig yng Glantwymyn ers 5 mlynedd ar hugain, mwyn codi arian i'r cylch meithrin. Roedd Heulwen yn athrawes ysgol Sul yng Nghapel Rhyhoboth Corris pan oedd yn 19 oed, ac yna ar ôl symud i Ddyffryn Dyfi yng Nghapel Sama Cwm Llynau am flynyddoedd lawer. Roedd hefyd yn weithgar gyda changen Bro Dyfi o Urdd Sant Iowan cyn i hwnnw ddod i ben. Elfen arall o waith Heulwen gyda phlant ydy ei chyfraniad i grŵp gofalwyr ifanc meirionydd. Nad oedd hi'n sylweddoli hynny ar y pryd, roedd Heulwen ei hun yn ofalwraig ifanc, gan ei bod yn gofalu am ei chwaer Gwenan a anwyd ar cyflwr Downs, a hefyd am ei modryb pan oedd yn hŷn. Mae'n ymwybodol o'r rhwystredigaethau a'r hyn mae'r gofalwyr ifanc yn gorfod ymdopi ag o, ac yn awyddus iawn i helpu ychydig arnynt drwy fynd â nhw ar dripiau neu i wneud rhyw weithgareddau. Erbyn hyn, mae Heulwen yn gofalu am ifan ei gŵr yn dilyn damwen tractor yn 2017 a achosodd iddo gael stroc, a hefyd am ei mam Neta, sy'n 95 ac yn byw hefo nhw ac angen mwy o ofal erbyn hyn. Mae nhw'n mwynhau mynd i gyngherddau gyda'i gilydd, ymweld â llefydd diddorol a chyfarfod â theulu a ffrindiau. Rhan bwysig arall o fywyd Heulwen ydy Merched y Wawr wrth gwrs. Tybed oes yna unrhyw un sy'n aelod o fwy o ganghennau na Heulwen. Mae'n aelod selog yng nghanghennau Machynlleth a Glantwymyn a Chlwb Gwawr Glyndŵr. Heulwen sy'n rhedeg Chlwb Gwawr Glyndŵr i bob pwrpas, ac maen nhw'n gwneud gweithgareddau amrywiol yn cynnwys teithiau cerdded, saethu colomenod clai, ymweld â mannau diddorol, mynd i weld cyflwyniadau theatrig fel Anfamol, Iesu, Dŵr, Calendar Girls a Miss Saigon. Cadw'n heini, mynd allan i fwyta a chymdeithasu, a 100,000 o bethau eraill. Mae'r clwb wedi bod yn codi arian i gangen Machynlleth o ymchwil cancer y gogledd o'r Orllewin hefyd.
Yn dilyn colli Gill Jones, ffrind annwyl ac aelod ffyddlon o'r clwb, rai misoedd yn ôl, a'r ffaith fod cymaint o bobl o'r ardal wedi colli anwyliaid i'r salwch creulon hwn. Aeth Heulwen ati drefnu noson bingo, gan wahodd canghennau eraill ynghyd â'r cyhoedd i ymuno. Llwyddwyd i godi 1,300 o bunnoedd, swm teilwng iawn. Y byddai Heulwen yn amharod iawn i ddweud wrth neb, mae hi wedi derbyn sawl anrhydedd dros y blynyddoedd, ac mae'n ddiolchgar iawn i'r rhai wnaeth ei henwebu. Derbyniodd blad Halen y Ddeiar, rhaglen wedi 3, rai blynyddoedd yn ôl. Cafodd wahoddiad i barti wirfoddolwyr ym Mhalas Buckingham yn 2017, a derbyniwyd hi i'r orsedd yn Eisteddfod Meifod yn 2015, o dan yr enw Heulwen Dyfi, ar sail ei chyfraniad i'r ardal. Mae cyfraniadau Heulwen yn ddiddiwedd. Ei gwaith gwirfoddol boed yn wasanaeth mewn siop elusen, ar bwyllgorau neu gyda mudiadau elusennol, a'i pharodrwydd i helpu bob amser. Mae hi'n annwyl, yn hynod o ffeind, ac un sy'n methu gwrthod pa fe rywun yn gofyn. Mae gwen yn ei henw, a gwen bob amser ar ei hwyneb. Diolch i ti Heulwen am dy gymwynas i'r ardal.